ennast taas improfilmi malevas monteerimas ning sa tunned, kuidas su silmad on kuivad nagu kõrb. Sa haarad enda ustavad silmatilgad ja värskendad enda visiooni, kuid samal ajal on su kõrvale hiilinud pisike tegelane, kes küsib sinult. Mis teed? Sa hakkad talle seletama, et sa monteerid enda videot, aga tagasi pöörates sa märkad, et ta on kadunud. Sa pöörad enda pilgu, enda lahtise ukse peale ja tuled uurima, mis koridoris toimub. Sa jõuad koridori peale, kus keegi haarab su jalast kinni. Sa kukud pikali ja näed, et see inimene, kes su jalast kinni haaras, on verega kaetud ja ta anub sind, et seda mõrvar käest päästaksid. Aga õnneks mõrvar komistab ja siis... Sellega ma panen siin selle... Jah, poolta anna kore, hoia neid ise. Väga geniaalne teid. Mulle siin jäime pooleli, vaatasin Susan ja Oliver olid siin. Ja siis ma pidin karjuma katt või keegi pidi karjuma katt. Ja siis Oliver on seal põrandal maas, Susan oja pelast kinni, seda nagu oli arguses hirmunud, aga siis ta oli confused, et kuhu ma sattunud olen. Ja siis me läheme kaameraga ta selja taha ja reviilime, et on sattunud võtte platsile. Edasi te näete seda, et on, ta tõuseb põhimõtteliselt kaamerasse niimoodi üles ja siis läheb film edasi, et nautige. Olles segaduses võttepaigal toimunuga, sa võtad suuna edasi, läbi tunneli. Sa läbid ettevaatlikult kurja kuulutavate laudade ja toolide koridori, kuni teekond viib sind ukseni, mille poole sa aeglaselt jalutad. Ukse peal märkad sa silti. Sisenemine omal vastutusel. Sinu värisev käsi haarab ukse lingist kinni. Ja siis... Sa satud Jaanuse juurde, kellelt sa kogutades küsid, kas muus... Kas muusika on valmis? Ei ole kullalaps. Mul on 6 projekti, millest 7 ma ei ole isegi veel alustanud. Loomik võtab aega. Tule mõne tunni pärast tagasi. Peale seda oled sa sunnitud taas montaasilaua taha minema.